chokte lang. To. Ai la bihek bihek pen karche ahormu anke kechelongdap nei ke kosonsi pin ke kove henlo ke dei. Oh, karche angbong ke kechelongdap nei puke neli puji. Bekon helo, bekon adun lar ke hol la inut pen ajivon isi aphan thanpe. Achitim an kechelong ke kove helo. Kove ke ningkan ko-an lo, paridet pen ha atheng kevang an ke ningkan nerkep pen ningkan sekerem bong lote atheng vanglo chelonglo. Lapen bekon abang ke archilo pulote pening ke moning pen ke arvo chove longlo. Lapen dak Rongkor havar abang ke isi pulote atomon mesen mati. Arlengpik Rongkor havar ke sitame kove bekon karchi sitame kove bekon ta athe mesen lapen arong mesen apotsi non la dak Krohem abari pu kali la. Kadokave atum ta laso ateng archipo pusi netum abang ke ning thelo rong rup kadokave aphan ta thanlo je kove pining pen an abang ke dak ke 100 pen 90%. Tamane don throk sirkep duk pulote don throk nerkep angbong he kove pari atum abang ke pun aningkanvang ipun pu adim pining ke pun sirkep pun kep si parilo lapen pining abang ke kove helu ketuk si ajir choi ronglo. Sai tiki pu angbong ke kove ke-e abang si sai tiki ronglo.